Já, ég var að koma úr svo kölluðu barnvænu svæði á vegum UNICEF og upplifunin var eiginlega erfiðar en ég hélt. Ég vissi ég var að fara að sjá börn sem væru lítil en væru samt til að mynda í vinnu. En þau voru minni en ég hélt. Og mér var stókslega erfitt. Og ósangjönt. Þau langaði til að verða læknar og kennarar og lögreglumenn og töluðum að þau vildu gera heiminn betri fyrir börn og búa svo hnútana að börnin hér í Bangladesh og í Dhaka ættu já, betra líf og betri framtíð. Þau voru öll einhvern veginn, þau voru bjart sín, það var fallegt. Og höfðu eitthvað svona von. En ég varð eitthvað trist og döpur. Í og með. Já. Ég varð döpur af því að þau voru bara svo lítil. Og ég átti ekki vona því.